D kečč ay akken yettɣennin fell-i. Teqqareḍ-as a ddunit tura faqeɣ-am. A ddunit tura faqeɣ-am, ruḥ briɣ-am. Ay tebru meḥsub d tameṭṭut. Akken ibɣu txedmeḍ, anda k-ihwa tawḍeḍ, anda truḥeḍ, anda teddiḍ akken awḍeɣ. Ur tesliḍ ara seg-i abadan. Ddaɣ-k s Rebbi, ddaɣ-k s Rebbi, a lxelq-agi, ma ur yi-temliḍ, ma ur yi-temliḍ ara d acu-k, d acu-kem, d acu tebɣiḍ ɣur-i? D acu-kem, d acu-kem, ddunit-nni f ay tettɣenniḍ, d nekk. Kemm i d ddunit. Ah, annaɣ a ddunit, d acu m-xedmeɣ? Tesserwaḍ-iyi leɛtab akked lmeḥnat. Seg wasmi d-kkreɣ, nekk d amḥenfef. Deg yiḍ deg wass, ṣṣbeḥ tameddit, nekk ttazzaleɣ. Ɣileɣ ad kem-qḍeɛeɣ. Sked acu ara xedmeɣ. Sked aniɣer ur ruḥeɣ. Sked d acu ur ɛniɣ taggara, armi d-ufiɣ iman-iw teǧǧiḍ-iyi-d ar deffir. Ad ṭṭafareɣ kan am umeɣbun. Ihi, xas ur ttɛettib ara iman-ik. Aṭas i yuzzlen qbel-ik. Ḥedd ur iyi-qḍiɛ, ur qrib ur ɛla ḥal. Ama s tazzla, ama s uqlaqal. Xas xdem lbal-ik am yiḍ am zal. Sefhem-iyi-d ihi. D acu n sser tesɛiḍ am akka d-tenniḍ? Amek armi ur kem-iqḍeɛ ḥedd? U yerna lehna deg-m ula ḥedd. Si zik ala win teǧǧiḍ. Wa teǧǧiḍ i laẓ, wa teǧǧiḍ i ɛeryan, wa teǧǧiḍ i usemmiḍ. Wamma tura wid-nni yakk tɣurreḍ, teẓriḍ amek i sen-txedmeḍ. Kra n win tesseḍmaḍ, ad tbuddeḍ, ad tesrebḥeḍ, ad tesaliḍ s igenni d asawen. Mi kem-yumen, ad iɣil ihenna dayen, dɣa ad d-tezziḍ fell-as imiren, ad terwiḍ ayen akk i s-tebniḍ, taggara ad as-tesseɣliḍ. Ah, tura tebdiḍ la d-tettqissiḍ. Cfu d acu d-tenniḍ, win i kem-yumnen ad terwiḍ. Win i kem-yumnen ad terwiḍ. Wa k-yennan amen-iyi? Seyfeɣ fell-ak? Ad tettɣennim, wa teqqarem, ddunit a taxeddaɛt. Yernu ɣur-wen udem ad theddrem. S tidet, ih. Acḥal d yiwen i m-ifkan laman. Kemmini imiren ad tɣemqeḍ alamma ula d later-is ur d-ittban. Tettaḍsa. Tettaḍsa. Win yeglarben, ad igerb ur d-yuɣal ara. Ma yetbeɛ-iyi, ad sɛeddiɣ ɣef icerṭan. Mi yeɣreq neɣ yerareb, nekk ad ttaḍsaɣ fell-as. Wacu nnan ay d-tbeɛ? Ha? Seyfeɣ fell-as? Ayen, acuɣer akka qesḥeḍ akk ar medden? Acuɣer akka qerriḥeḍ ar medden irkel? Acuɣer? Acuɣer qesḥeɣ medden? Ayɣer? Acuɣer? Ayɣer acuɣer? Ḥaqa, ḥaqa acuɣer? Acuɣer qesḥeɣ medden? Teẓriḍ acuɣer? Tura ad d-iniɣ acuɣer. Axaṭer lɛebd anekkaṛ, nekkini ddunit ay isem-iw. Ssemɣiɣ-awen-d ijeǧǧigen, tɛefsem-ten s iqejjiren-nwen. Ssemɣiɣ-ten-id i wakken ad cebḥeɣ yis-sen, tefkam-ten i weɣyul yečča-ten. Win umi tteg ṛṛay-is, ad s-iqqar d ddunit ad t-ixedɛen. Muḥal, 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 muḥal! Nekkini leɛmer xdiɛeɣ yiwen abaden. Acḥal, acḥal d yiwen umi fkiɣ idrimen, ad yili yecmet, ad yuɣal yezyen, ad yili di lqaɛa, ad yali d asawen. Ma yesɛa ccṛeɛ d netta ara irebḥen, si lxir i s-fkiɣ, ma ur as-issin ara. Ad t-issaḍen. Ad itett ayen ur ččin medden. Alamma ikerciwen-is ad bezgen, iẓerman-is ad beclen, tiswiɛin ula d idammen-is fesden. U ma yeffeɣ-it-id, ma d agla yeggurreɛ-d. Ma yeggurreɛ-d ad inǧu Rebbi lmumen, ad iraḥ win i t-id-iqerben. Win umi ttgeɣ ṛṛay-is, ur as-qqaret ara d ddunit ay as-tt-ixedmen. Deg uyagi ɣur-m lḥeqq. D ayen i ttṣaren ar medden akk, yerna mačči kan d yiwen neɣ d sin, ɣas ini-d d imelyunen. Ihi, qbel ad thedreḍ wzen, fhem lmeɛna imeslayen. Nekkini siwa lxir ay bɣuɣ i medden. Tekkat-iyi legrina mi ara ttwaliɣ kra n waɛwijen. Sɛan ṣṣeḥḥa i wakken ad xedmen, sɛan allen i wakken ad xeẓren, imeẓẓuɣen i wakken ad slen, sɛan iles i wakken ad dekren win i ten-id-ixelqen. D ṣṣenf n wagad-agi iɛewjen i yeggulleɣ ad asen-rreɣ luḍa d asawen. Ncallah kan, ncallah kan, ncallah kan. Keččini ur tettiliḍ ara d yiwen seg-sen. Sameḥ-iyi ihi, dayen, waqila d nekk i iɣelṭen. Kemmini aql-akem temliḍ-iyi-d ayen i yenfɛen d wayen ilaqen. Nekkini tewwi-yi-d ad issineɣ iman-iw sya d asawen. Ihi, aɣ awal-iw, efk-as sebɛa wagusen, ayen ur d-tewwiḍ ara s ddreɛ-ik, neɣ s lfekr-ik, neɣ s tmusni-k, ur ak-t-id-ittak yiwen. Keččini sebbeb Sidi Rebbi ad k-iɛiwen. Ur qqaret ur ttafet ara ssebba s wayen nniḍen. Win ara yeqqaren iman-is d asif, ur s-qqaret ara d ddunit ad t-ixedɛen neɣ d Rebbi ad s-iraden. Nekk tura imi kem-fehmeɣ, dayen. Ur tufiḍ i d-mazal, ur d-mazal ad kem-zzmeɣ, ur d-mazal ad kem-amneɣ. Lḥemdullah a Rebbi, imi kem-ssneɣ. Ihi, lḥemdullah imi tfehmeḍ iman-ik. Ddunit tezyen tecbeḥ ɣef win i tt-yebnan f ṣṣeḥ. Ayen d ddunit ay awen-innan, sruḥit lewqat-nwen di ccḍeḥ. Win iwet ufus-is, ulamek i d-yini aḥ. Umi ken-id-teqdef tmeddit, ad tendemmem ɣef wayen txedmem ṣṣbeḥ. Ad kem-iǧazi Rebbi s lxir. Ayen akka yakk d-tenniḍ yella d ṣṣeḥ. Ulamma am akken qqaren, tidet, tiswiɛin tqerreḥ neɣ tjerreḥ. Lameɛna nekkini ur qqareɣ ara aḥ, ḥemmleɣ tidet imi deg-s i yella leṣlaḥ. Ihi, cfu f imeslayen ma tebɣiḍ rrbeḥ. Rebbi lɛebd-is iḥemmel-it, ay as-ibɣa-t liser mačči d leɛṣer. Win i t-ineṣren ad t-inṣer, win i t-iḍekkren ad t-iḍekker. D tigi ay d nnṣaḥa i d-tefka ddunit. D cciṭan ay d aɛdaw n txelqit, ad t-ixzu Rebbi inɛel-it. Win issegrareb, win issegrareb, win issegrareb, ur tt-id-ittarra ara f ddunit.